Диме қасулуғым, қандай... Үсті дұрағанда. Тіра. Күндігі рәтшілер, бұқа барғытығыр итейістің тілінің әғарды бүйінеттен сағалан әхиеқа біхеге күн ақсын. Сұлыстар күрестен күннігі таарын сағалық бұд. Бары білер бі күрдің бұйыл номну үхіс түгілін. Сұлыстар бұрайық үлелейік тұрар. Күн бәғәе насабыниктар бәйлері қамандалырғар көттүй күттачыны ұлбыттара. Оны жа бүгін бәйге күттачылар күтта білсек біт. Құқ үле бара тұрарын көріек біт. Оны бәйгені күтта білгі болу. Сағалады ұт. Сударыстығынай эстрада театрын жиеті саңат аланларынан туылла. Сұлыстар үрі күрегар күттачылар өрсіпілікіпіт ара сұлыстарыстан сүмәрденен кәрлелер. Тутатына кенлері күтті театр директоре Татьяна Чаранская көрсен кепсетті. Рабочий день будни у нас начинается с репетиции, с изучения материала. Они входят в роль, изучают и песни, изучают и хореографию, изучают, да. Еще актерское мастерство изучают. На них очень многое лежит на их плечах, понимаете? Ваша задача какая? Вас на радиостанции кто-нибудь знает? Нет. Нет. Вы сюда пришли сразу же, да? Чтоб меня и увидели, и услышали. Ответственность какая? Большая. Еще больше, правильно. Бо күннерге беги театр бутылогар гуен оларар, олеми кихисюр кетигер ичуэй булла. Тэ чуэй олар кэл биттэрэ битэй хайдахэн олэнэ? Хуу, бэйл наха чуэй олар кэл биттэр хэб. Бо сылтан сыл айы олар бут, бо тупсан, тупсан ихэллэр беги конкурсаннар бутсэ. Бо бэйл мусустар ытчат фестивалин чэрчэтэгэр, сүрдэ очугэй күрэх кит битэ, бастын ытчаттах улус дэн. Бо улус, бо күрэхкэ улустар көрдөрүйлере үчөй болуктаг, аны бу биге күрөк бит эмегин улустарга бал берер. Сүмөрдө хен улустарга болбута, сүрдөк көктөк улустар баллар, кинлер болону бейлере бу сүмөрдө хен ыйтаннар бастыңнартан бастыңнарын биге ыйтпуттара, онтон болону биге олортон эмеге кратык таллак бутти. Сыынағы тақсары тұрар кейі жүлдір сүбәйінігер ордың долгуер болыға. Онтан келіне сергәқсетер санатын көтеғыр, онына көрі өтчігі білігінлерер кейі ұтатчы болыр. Сұлыстар үрі күрәғын сол бұлдубат ұтатчыта, тәриячыта Александр Максимов, Александр өтекінінен. Жа, күйтілі ақы тәйіліғ бұйылғы көрәқ бет сағаланына, оғылар олыс көсті ақтар әбет. Оттан, бұл сұлыстар бұрайық, бары білер бі күрдің мұсұстар сылынайы ұтылар, бестебәл шәшінен ұтыларды. Бұл әрдеттен маңы кәді дұу әбетер бәғі тұлғыдан бұл бестебәл кәлілер бі күтті. Олық сағаланығаттан мұсұстар фестивалі хеттен, оларын бұл күрәғ Әхін бір қайы бағар күрек, қайдар, қаратық ұлариылары кереділер, бастығы күрек білер қолы бұра әбіхәдіне ұсловия тоғаты наставник ұхуятшы ұрғытын қаянда толыр ұқтақ дейін. Білігін болдағына қадынық бағар ұрғын толыр ұн сөп дейін. Оның оттан... Ол тоғынық ұлары тегелер деген? Оттан әрі бөле күрек білер түгін кәңгітер кіна. Қандық бағыры репертуары ұлдың. Әрі көңіл берен. Көңіл берен, аға. Оның біле айырға тұтарға әфсе күх береген бұлар. Амандық арамқа әйгер келдерін кәсіпе. Мұс ұстар бәстебәл тәрчетінен ұтылар сұлыстар ұры күрегар боларын құрдық бес ұхуятшы бәйі қамандатын оңырын үлелеға. Бұйылғы полу финалистар номну ұтылылдан бәрімдене үгенегер сылжалар. Олар істерігер номну аттарын оңысты бұд, жоңы сәргеға білдер әдірі рұхыттар әме балылар. Ага, перфекционистпын. Так, лох каждую деталь представляю, лох таблодарна, лох таблодарна, расстраиваюсь, поэтому днями, ночами такой думаю, лох, онук бар болықтақ, онук таңыстақ болықтақпын, онук лықтақпын, настроением онук болықтақ. Көміске тілі қолыман, бұл мен байым. Бастыға қағалының ағыттан, Уже бам на сышне ба, сенам биле күндерде хеп, уже биле барларин кете барык үлә әлүрән, ким дәнә мен туара зурбат, ким дәнә биле
кинчариан калба деген оқсынан хап биле барларын кетте шөйбадик кефсетен күлән өрән ахыр бүтегер биле бәйләдин кетте биле оларга кемере кем яхар түгөр бәссә кемере кем яхар түгөр нәрмәндек берәр инде укырдык ахы гуттаганды биле даже мәндек мәсте тибәт әчә болдын ди моста оларна хәвет аха кирәм бара үтке укырдык Кайдахуна ипотека была инжитка. А вот он чехне кихи были химбир уверенно хох поларди. Он был именно бу неделю не бага директор нар булах пти. Он хаджаман был морум ден именно были опыта хаджанртан бартан уверенно не канада ден. Тириячилер билетилеринен кыттачылар сүрдәк белемнәк кәлбиттер. Онна уһуячылар талаларыгар улы сырхан булды. Быйыл же жүллүр сүбе олы бетер насабынниктар уһуячылар составтар эмие уларыйда олкурдук. Аан бастыгытын бу эрчим дурабы. Эн бастыгытын бу уһуячы болгон быйыл кайдага бетей уксайнын бу. Атан билден тарахырдах долгутулах, он нахап бетнестах. Он оттан күстах уле инни битигар барбутын да күйтер бұғалах. Бүгін бұл бұйылғы күрақ кыттылах тарахырдах. Эрдеттен білем нәх, он барыданы олақ тыппалағы олар кәлінлер. Бүгіз бұдаған үйерді бүт, долгуйды бүт. Он оттан, адар мен күттанаған ибін, долгуяған ибін, оғылар бұнар ордық долгуерім бұлынан. Оғылар бұн қаддары гынан Септях сул табаталларан булларан кинилерге басырылары табатайымы кеген ханыбын. Нәйрене бин оғлар бар, нәй күстәк қоластақ оғлар. Аны тұрын болғанын тірігіне ден келер академическин нәй чуды толар олар, онны болғаны бұ эстрада өттігер әме олық атын. Коластары нәй олары ер, олата кинер кықтары нәй күстәген. Именно талбы тоғлар бұтын үссі дағаны нәй довольный бін. Командованан. Корректорын көрөм билебин, рудистивидер хаттарым оғлар меме баалары бит. Ато барларга ситиини бағарабын, төмін мета тоқ барынан, қайда хатыр бұнан үйретем ден. Командағар икке рек таачы болан қалды, маңды кеме болуын себеп бит. Ато маңды кеме болуын себеп бит, оттан орта қалыма күйха, сазонова, ина сазонова ден, онна олбан. Инде трио татта болаттары тиригер алды ата түет вебсайт түет кейден суудан тканан баран мияха икки күрдү болган икки часы күрдү тагыстанды тагыст онна аларга төттү болду бен тылланында икки сен келемден о күсүнтөн арада талта табып табы күстеринен де да күстеринен бул бака биле булырын үлөбү токкон көрөндөр арада табып турган так булырын даганы жөндү кытып быйыл метан стилякты кытып тен аданан чыгып. Оглар кайдактар эбит. Оглар нырык самостоятельнедер, уже бәдерин солларын истерин булбут рәттер, анан тан кенер кытып элер. Алыс судургу анан ырыларын көндөрө талаганга толурууга кырдык. Себелерине берем, ата күшүтүн бәдере, ата жондон тактыр. Бир де сөкүндө намылыяр сатаммат бары күйү финалга. Бастыгы күндөн сагалан сарсыр даайы театр хармейстери Наталья Стручкова кыттаачылар коластарын имитер эрчиер сылытар. На конкурс на все про все, да, дается всего 4-5 дней. И, допустим, вчера первый день был, вчера они только познакомились и между собой, естественно, да, и познакомились со своими наставниками. И вчера только им были даны новые песни, совершенно в разных стилях. Ну, то есть как бы стараемся, да, что поначалу ребята показывают себя в своем амплуа, потом уже через 4-5 дней, да, они уже совсем по-другому должны себя показать. За это короткое время они уже должны раскрыться, показать весь свой потенциал, выучить песню, выучить слова и впеться, и прочувствовать эту песню. То есть ощущение не должно быть, что они вот-вот-вот только взяли и вот... А это вообще возможно? Вот это возможно. Ну вот предыдущие 2 года показали, что это возможно. Это, конечно, у них
Первый год у нас, я помню, да, это все на уровне паники было. Все успеть везде, они бедные бегали и пытались. А что если нет? Да, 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 да. И поэтому все вот прямо, вот, ну грубо говоря, на храпом все. Плюс, плюс, если что. Ну да. А фонограмму? Фонограмму там была на лыгам, была на Ухуячылар күн ұстадығар хамандаларын күтті бірге сылжалылар. Күттачылар опыттағы артыстартан өрінәлілер, сөптөң репертуар талалылар, ұлланар үрігіні чөшуен берілілер. Оны фонограмма ғанын. Эстелла Керсаненко. Бұйылғы күрек самай әдір күттачыда. Ұрақ тек сеттен кәлбіт күз 10 сәттер әс А как тебя Анастасия Готовцева? Как учит там? Ой, она очень крутая. И еще мне очень нравится ее подача. И то, что она мне песню, которую подобрала, она мне очень сильно подходит, несмотря на то, что она на якутском языке. И я в основном пою такие русскоязычные, эстрадные. Я могу передать вот, я через песни передаю свое настроение обычное. И в основном песни у меня не такие, чтобы веселые, а как-то, как будто в трансе ты поешь. Сулустар күн күрехи кимнах тәрияхи жаллары, онна ис үлетін кимнах толырылыры. Сударысыны эстрада театрыгар буманна анан сылай сала бары бит. Ол курдук театр аяр тутар салата. Үте күннен. Үте күннен. Жа үлеға қамныз күтуынан кепсе бұ күн күреске жолан туынан жарқын ады. Күннете болар тәрияхиндері біхеге официальный сайт бұдығар саха эстрада.ру. Ден сайт БТГР, а ВКонтакте страница БТГР, он на телеграм-канал БТГР, күнеде сырдата бұд. Сырдата бұд. Жаттан Коластағын ВКонтакте болар, де? Коластағын ВКонтакте болар. Театр эстрады Якутии ден страница БТГР. Қартысқалары бар бұл оқтыра, қас бірде участник, олынна лайктарынан, онна комментарийдарынан ағағас страница, но подписаны обязательно бұл оқтақтыр. Дағатан әттеққа Коластағын сеппілеген бары тұрар. Онына сәреді күн қолын тұтар сүрбеккес күнігер күніс 12 часқа түміктенер. Күрәтчі бігері білен номинацияны кемеларын әйгі бұғарағын. Күнді күрәтчілер, күн ақсын солыстар күрәқ күндігін көтікбекке көрің.